Bosong Egni Bebak chapter ang tabu pori khnarnai kok bokhrogo swijak tongo Adam ni simi Abraham ni jora. Adam said Enos Kenan Mahalalel Jared Enoch Methuselah Lamek Noah Shem Ham tai Japhet ni besla song Gomer Magog Madai Javan Tobal Mesek tai Tiras Gomer ni besarok Askenas Defat tai Tongrama Javan ni besarok Elijah Tarsis Kidim tai Rodanim Hamni besla song Kus Egypt Put tai Kanan Kus ni besla song Sheba Hebila Sabat Sabta Rama tai Sabteka Ramani besla song Sheba tai Dedan Kus ni besa Nimrod bono pulia oha sakao khoroksa phangna Egypt ni besla song ke Ludin Anamim Lehabim Naptuhim Patrusim Kasluhim borok ni aroni Philipstian song phayo tai Kapthorim Kanani besla song Sidon Okra Kuk tai Het tai Jebusarok Amburusarok Girgasa Hibisarok Argitasrok Sinitasrok Arbatsarok Semarisarok tai Hamathirasarok Semni besala song ke Elam Osur Arpakset Lod Aram Uz Hul Geder tai Mesek Apaksadin besa Sela Seleni besa Eberni besla Khorognai Khoroksani mung Pelek bini molo Sungsani borok Khajaka tai Khoroksani mung Joktan ni besla song Almodad Seleb Hazramabet Jera Hadoram Uzal Dikla Ebal Ebimel Sebab Ofir Hebila tai Jobab Aborok Ungkha Joktan ni besarok Semni simi Abraham jora bosong Butang Sem Aborokset Sela Eber Pelek Reu Serok Nohar Tera tai Abram bono Abraham Ismail ni bosong Abraham ni besla song Khorognai Isaac bai Ismail ni besarok bosong Jinoi borok Ungkha Nebat Kedar Abdil Mibsam Misma Duma Masa Hadad Tema Zetur Nefis tai Kedema Abraham ni bi kotoi Keturon ni besla song Simran Jackson Median Isbak tai Sua Jackson ni besarok ke Seba bai Dedan Median ni besla song Efer Hanok Ebida tai Elda Esau ni bosong Abraham ni besla Isaac ni besarok Esau bai Jacob Esau ni besla song Eliphaz Roel Jizas Zeus Jalam tai Kora Eliphaz ni besla song Teman Omar Sefi Gatam
Kanas, Timna, tai Amalek, Reuleni Bisla song Najat Jera, Samat tai Mija, Edom Osoi Tongnai Borok, Sen ni Bisla song Lotan, Sobal, Zibion, Anan, Dejon, Ezer tai Tijan, Lotam ni Bisla song Hori tai Homam, Lotan ni Hanok, Khoroksa, Timna, Sobal ni Bisla song Eliam, Manahat, Ebal, Sefi tai Unam, Zebeon ni Bisla song Eya tai Anam, Anyan Bahasa song Dejon ni Bisla song Hamran, Esban, Ithan tai Keran, Ezer ni Bisla song Bilan, Jabat tai Jakan, Disan ni Bisla song Us tai Aran, Edom ni Habagarok, Israel Korok Safano Habagar Jayako, Sagangwa ha Edom Habagra Sanai ro Din Habao Tongnai Beoroni Bisla Bela Teike Bozrao Tongnai Jerani Bisla Jobab Habagra Chaka, Johab Teike Teman Amjayo Tongnai Husen Habagra Chaka, Husan Teike Bedani Bisla Hadat Mobni Midian Rogno Ecenka tai A Kamiyungni Mungka Abid Hadat Teike Masrekni Samla Habagra Chaka, Samla Teike Upratis Rukungni Rehoboto Tongnai Sol Habagra Chaka, Sol Teike Akborni Bisla Balahan Habagra Chaka, Balhanan Teike Paikamiyungo Tongnai Hadat Habagra Chaka, Bini Bihike Materani Busajek tai Mazahabni Busuk, Mehetabel Eke Hadat Teike Adomni Tifangrok, Timna Elia Jetet, Oholibama Elia Kenas Teman Mepsar Magdial tai Eram Amrok Engka Adom Bosong ni Tifangrok, Emok Lapun Kadir Hamid Khaitung, Amen.